والقلب سما نحو السماء مترنما. لا لا تنقضي، أنت للروح دواء. رمضان رمضان. قلوب جميع الخلق آيات نوره، وعرش من حيا فزكى وعلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة، وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك، قل كل من عند الله، فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا. وقال سورة النساء قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. Yɛmba ni dunia daanfaani kuli nyɛla laɣimbil suŋ ŋɔ nyɛli. Dunia daanfaani bi yaɣila ka di sa ti bayaani di polo. Dinzuɣu ni ti yim dunia yɛla ni ni chiyaama din gali alikairi zaŋ ti daadam ŋun mali hankali n-zaŋ ti tum ti zuɣu. Din daa chiyaama ti kana Naawuni tooni, di bee n-ti ti zualisi fatila kaman yɛm bee tafiɛbu. Dinzuɣu ka Naawuni ti ti o ti ti alizama ti ti tɛhi ni dunia nyɛla ʒinahagu yili. O yɛla ni dunia pala ʒinahagu. A ti tɛhi ni a yi chaŋ tɔbili ka a yɛn kpi, a ti chaŋ tɔbili ŋuna a bee kpi. Dinzuɣu bɛ ni moli bahi na ni bɛ yina chaŋ tɔbili sɔhila ti sayiriba ka munaafichinima ka bɛ niŋ bɛ ni niŋ timsim ka bɛ naɣisira. Yi chaŋ tɔbu maa ni ka musiiba ti paai ka bɛ ni naɣim yi patɔri ni bɛ doli ya chaŋ. Di mi niŋ ka yi chaŋ ti di nyɔri laɣim nyɔŋ kuna ka bɛ naan yɛri la, Bɛ mali la ti ni tɔ sunsuuni bɛ bi mi ti. Ka yi zo ka ti gba ni doli bɛ chaŋ tɔbu maa ni gba ti nya tabili din paai. Ka Naawuni yɛli, Ayinama ka kuun luɣili kam yi kpe di doli kumil pɔbu, tim nyɛla din yɛn paai. Luɣili kani ka tim bi biɛɣisi, luɣili kam kpee ni bee yi yi, tim nyɛla din yɛn paai. Walaw kuntum hali yi dee fii buruujin teeteei biɛhiŋ puuni bee goma mushayyada din dundu n-nyɛ goma waɣila waɣila n-du m-pa di zuɣu domin kpibu zuɣu. Maa n-nyɛ goon waɣinli domi a di dundu mamala ka o daa niŋla soochi maa. Bee bi baŋ dama ma zuɣusaa o yim ka ka a nyɛ jiranbiisa waɣinli n-du m-pa di zuɣu ni domi kpibu ka a doli di zaa mali ka o daa niŋla soochi maa. Dinzuɣu luɣili kam teeni bee yi kpibu nyɛla din yɛn paai lala ka Naawuni yɛli ti. Wa in tusibkum hasanatun, munaafichinima ban yi musulinsi polo ka saɣi chɛfurisigu, di niŋ ka zaɣ viɛlli yi sheei ba bɛ biɛhigu puuni, yakuulu, a ni nya ka bɛ yɛli ya, Haadhihi min indillah, man ŋɔ maa Naawuni sani ka di yi. Zaɣ viɛlli ŋɔ yila Naawuni sani na, wa in tusibhum sayyi'a, zaɣ biɛɣu mi yi ti sheei ba yaa, yakuulu, a ni nya ka bɛ yɛli, Haadhihi min indika, o yi ti bɔŋ ŋuna Muhammad a sani ka di yina, a zuɣu viɛnyɛla ka ti nyɛli ŋɔ maa. Di zuɣu ka a nya ka Ikrima ti yɛli ya, o deela lahibali maa Ibn Abbas sani, Nabi Numan bin Auf ni o zɔnima ataw Nabiyya sallallahu alayhi wa sallama bi Makkata, bɛ kala Anabi sani na Makka tiŋgbani ni, di saha Anabi na bi yi Makka. Wa kaalu ya Nabiyallah, n-ti ya yaa Naawuni daanabi, kunna fi izzati wa nahnu mushrikun. O yɛn ti nima, Ti leeya ka ti bela tiŋgbunsim puuni jilima ni jilima biɛhigu ni, ka ti nyɛla chɛfiri. Ti ni daa na bi ti Musulinsi yɛlimaŋli ka nyɛ chɛfiri maa, ti daa malila jilima. Falamma aamanna, saha shɛli ti ni ti ti yɛlimaŋli n-deei Musulinsi, sirna azilla, ka ti pa nyɛ ninvuɣ chɔɣima. Amaa ti ni daa nyɛ chɛfiri maa, ti ni daa su tibiginsim. Ka ti leei Musulimi ka leei ninvuɣ chɔɣima, o lee tahi ti ni yɛn chɛfurima ti yɛn ti tuhi Musulinima ka ti yɛda ka bi ti deei Musulinima ka ku tooi yina tuhi chɛfurima. Alamu ya inni umirtu bil afwi wa yɛn ni bɔri ni n baŋsi ya shɛli mana n tabili niŋ ma la fuŋ ya ni chɛmpa fala tukatalul qawma di bi tuhi ya chɛfurima. Falamma hawalahu Allahu ila al-Madina, to din be be ka naa na ti dali na nti ŋmaligi a nam laɣ Madina, ŋun pa yi chɛfuri tiŋ laɣ musulinsi tiŋa, amarahu bil-qitaal, ka bɛ pa niŋ a nambu ni o tuhi bɛ tɔbu. O ni yɛli ba ni bɛ tuhi tɔbu ŋɔ, ka a nam moli bahi na, yi nina ka ti chaŋ tɔbu ni m-pa chaŋ. Musulinima ban lee yɛli ni ka bɛ be tɔɣisi pumpɔŋɔ la, ka bɛ gbaari ba maa, bɛ yɛlimi yina. Ka Naawuni yɛli ba, A bi nya ninvuɣ shɛb bɛn yɛli ba yaa, Alam tara llazina qiila lahum, ninvuɣ shɛb bɛn yɛli kuffu aydiyakum, Zaamiya yi maŋa. A nya bɛ yi boli ba ni bɛ yina chaŋ ti tuhi tɔbu, idha fariqun minhum yakhshawna n-naasa, bɛ puuni shɛb yaa, bɛ zɔrila bɛ daadantaba ka khashiyatillahi kaman bɛ ni zɔri Naawuni shɛm. Aw ashadda khashiyya, bee bɛ zɔri bɛ daadam taba gari Naawuni zuɣu. Wa qaalu kana ya Rabbana yaa ti Duuma, lima katabta alayna al-qitaal, bɔzuɣu ka a zali tɔbu tuhibu talahi ti zuɣu, lawla akhartana, bee bɛ kuli niŋ ka a kuli naɣisi ti ila ajalin qariib, hali zaŋ chaŋ saha biɛla, wa huwa al-mawtu, din nyɛ ti kpiri saha. To nimaani mi ka Naawuni yɛli, Kul mataa'u dunya qaliil wal aakhiratu khayrun liman ittaqa. Aya maa ni kana shɛm m-bala. Yɛli ba ni dunia daanfaani kul nyɛla biɛla, Chiyaama ni di ni nyɛ din gari n-zaŋ ti wuntizɔra. Ti bi gbaai ni chiyaama ŋɔ ti ti zo alizini tuma puuni, bal tufuunaha atammal jazaa. A ni zaŋ tuun shɛli ka di chiyaama di yɛn palli mi zaŋ ti a ka di sanyoo pali. Wa hada tasaddaq ŋɔ maa zaa Naawuni mahirila musulinima a ni dunia ni ti yihi kɔɣisi ka chɛ n-chɛ ti. Wa targhibi lahum fil aakhira ka yɛn biɛhi ku kɔɣisi ni ti zaŋmi ti zaɣa alaka chiyaama. Wa tahridi lahum ala al-jihaad ka lahi biɛhi ku kɔɣisi ni ti tuhimi tɔbu. Kul mataa'u dunya qaliil. Dunia daanfaani kul nyɛla biɛla, bɛ daa pali akili biɛla la zuɣu ka ti kɔŋ din nyɛ pam. Di zuɣu ka rahima lahu abdan, Naawuni so dabili nambɔɣu, sahabaha ala hasabi zalika, ŋun laɣim dunia zuɣu zaŋ pa di muɣisigu ŋɔ ka ku nyɛ dunia di yaɣa la. Wa ma dunia kulluha awwaluha wa aakhiruha. Dunia Di piligu ni di bahigu zaa, di bi leei shɛli, di pa shɛli nyɛli illa di ŋmanila karajuli, di ŋmanila daadam naama nawmata, o kul gbihila gbihili bilifu ŋ-ŋɔ, o kul gbihila ŋ-ŋɔ bilifu fara'a fi manaam, ka nya o kom puuni n-zahim zahim li ba'da ma yuhibbu, o gbihi ŋ-ŋɔ bilifu n-nya n-zahim zahim li n-nya o ni bɔri binshɛɣu. Summa tarfa ka neei ka a neei ka di nyɛla zahimli ka a di zahim ma. A ni zahim zahimli ka a ku nya arziki nyɛbu shɛɣu kam zaa a ni bɔri maa, ka a ti yi bi neei ka di nyɛla bɔbu ni m-bala maa, to dunia ŋmahili ni m-bala maa. Dama Ibn Mu'ayyal o yɛliya, Kana Abu Mishar, ni Abu Mishar daa bela yamshi ka o yiini o yila yɛri wula, Wa laa khayra fi dunya liman lam yakun lahu min Allahi fi daari l-maqaami nasiibu, fa in tu'jibu dunya rijaalan fa innaha mataa'un qaliilun wa zawaalun qariib. Lala ka o yili yili maa yɛli. Ni wa laa khayra fi dunya, alheri ka dunia puuni, liman lam yakun lahu nasiibun min Allah, alheri ka dunia puuni ti ninvuɣ so ŋun bi leei ka o mali tabili ka tabili maa yi Naawuni sanna fi daaril makaam, ka lala tabili maa ka di yi Naawuni sanna n-ti kul o yili din yɛn tabbata yɛli yaɣili biha. Fa in tu'jibu dunya rijaala, a yi niŋ lahiʒibisi ni dunia niriba, fa innaha kaman dunia niriba ban bɔŋɔ yi ku yiɣisim nasara lan ka bɛ nyɛbu, ka leei nachimba. Bɛ ni kpiŋ o ka a nya bɛ puuni so bɛ nya liɣiri, da wayira, da kombiɛm, ka di niŋ lala ka o kpahi yaɣili n-chaŋ ti da fɔŋ ka chana a yi nya o duu o mali nalli shɛm, ka nyɛ o ŋuna hal cheche gba ka di dabi tiŋa. Daba bi chɔɣim. A bi chɔɣim. A dabisili ka bi paai. A dabisili yi paai, Naawuni bɔɣa n-da. Naawuni ku yɛn ti nyɛ di daliri, ka di ŋmanila shirigu. Shehu lan mali yɛli diiwaan Ruhul Adabi puuni, Law ya'lamu al-insaanu ma ar-Rahmaan yɛliga di daadam, daadam yi di kuli mi ma ar-Rahmaan ŋun nyɛ Naawuni, ti ti bi mi Naawuni. Daadam yi di kuli baŋ Naawuni m-bɔŋɔ. Tɔ! Saha shɛli a ni baŋ Naawuni maa, a naan kanna tuhi binbiɛɣu soli kaman a ni kuli tuhila buɣimli soli ka lan kuwa. Naam, a yi baŋ Naawuni, a ni tuhi buɣimli soli. Man buɣimli baata dini m-bala. Tɔ! A ni tuhi soli ka lan kuwa, bɔzu ka lan yɛn kuwa? Naawuni yi bi yɛli ni o baagi a, o ni tooi baagi a. Tɔ amaa ti bi baŋ Naawuni maa n-chɛli ka ti nyari binbiɛɣu ka dabiɛm naai ti ni. To, a ni ta bi baŋ Naawuni maa, di ni chɛ ka yi mini a kpee beni, o nya sali kɔnteeni, o niŋ kom, o da loori, o da makuuka, ka nyɛ nampɔɣim darigu ka kpɛhi a naan tɔɣu. A ku yɛn yɛli Naawuni, Naawuni bɔla kom bia, kom bia, di pali Naawuni o kom bia maa yi kpɛhi a ka a ku lahi ʒiya. O so ni ku chaŋ ti da makuuka bee wayila ka bi samisili ka o baligi paai ya. Ka Naawuni ni na bi bɔri ni a di, ka a yi bɔri ni a di. Dinzuɣu Naawuni kpaŋbu, Naawuni yi niŋ o dabili ka tari ka a yi niŋ, to a vuhiya. Naawuni maa mi ka tari ŋun Naawuni kpaŋbu. Dinzuɣu Naawuni ŋɔ lahiʒibisi ni dunia bidibisi. Naawuni ni ti ba binyɛr shɛŋa, o ni ti ba ni'ima shɛŋa, di chɛ ka bɛ niŋ alahichi, fa innaha mata'un qaliil, anfaani ti lan kuli yɛm, wa zawaalun qariib, ka di vubu ku lahi nyɛ domadoma. Din kpɛm pam ka Naawuni larigi ariziki zaŋ ti daadam. Dunia din viɛla zaŋ li zaŋ ti o ka ti o nyɛvili waɣinli ka o tooi wumdi nyaɣisim paai yuun pihinahi. Di bi tooi. A ku yɛn ti ba nyaɣisim maa yuuni yuma ayi, yuma ata, yuun pia, yuun pisi, yuun tuhita, yuun pihinahi ka ariziki maa na do a tooni amaa ka di lahi kaai ka a baŋ. Di nyaɣisim maa puuni Dama Naawuni yi ti o, ka yi nya ka o bi daa, luɣ shɛli polo Naawuni ti a gba zaa ka bi ti o. Ni bɛ daa niŋ ko biɛri ka niŋ faako ku tooi di. O kuli nyɛ kom zaa ni di shi. Ka nyɛ nyɔni n-kurigi a ni a nyɛ kuli kpɛm hali a ti yiɣisi baai. Nihima m-bala. Ban ti ti ban mali laɣim kara ka bɛ daa ti doli soya Naawuni malaika nima ka o be di lu. Niriba maa kuli nima ka daa a je din pahi ni alaafee n-tooi paai na. Din niŋdi dunia, dunia niriba, din niŋ lahiʒibisi ni Naawuni ni zaŋ aliheri zaŋ ti ba. Anfaani zaɣibili n-nyɛ li. Ŋun yɛn nya ariziki dunia, maliya ka a niŋdi kɔrisi, Naawuni ni baligi liɣiri zaŋ ti so ka o zaŋ li doli a bia. So beni, Naawuni o fara ti ni yɛn kpɛhi alijanna. Ka so mi beni, nabiliɣiri yɛn kpɛhi alijanna. So ku beni ka a ku zooi o bi nyɛnda, bɛ ti ku yɛn boli jiŋlana mi sala jiŋli. Nam shɛli kam aliheri shee ku zaŋ ti ŋɔ ti shiri zaa. O ti diri gbaai paɣa ka bi lahi gari. Paɣa ka bi lahi gari. O yɛn dolila paɣasari bia ŋɔ ti di chɛ ka doli paɣasari ban bɛ daɣiri ya. Ban yɛn ka shɛba dunia kpɛŋ ŋɔ shɛm. Ka Naawuni mi yɛli o taalaɣu ka a zaŋ doli lala tiŋ maa ka ti kpɛ ŋɔ ni. Arziki nyɛla Naawuni pula arziki sokam ni yɛn di shɛli. Naawuni sababu ni shɛli zaŋ ti a ni a dila a bi dili ni a ni di. Dinzuɣu biɛɣu neeri, daadam daa ti di bɔbu shee ka o nyɛ so ni bɔbu shee shɛli. A bi dila a ni di. A mi ti di a daadichi maa naai, o yɛn deei so ni zaŋ ti a shee a ti a. Dinzuɣu Naawuni nam puuni so beni, Naawuni niŋ ti lala. O yɛn chɛ ka o yiɣisimi na ka Naawuni labigi hal ti zaŋ ti. Ka o ku nya lɔɣu maa viɛnyɛliŋga, o nya bilikpirili, ka o lee farala hal ti kpi. Ka so beni, farala yɛn nyɛ o, dan ti ŋɔ nya bilikpirili, ka o yɛli o ti o chani ti nyɛ jiranbiisa, nyɛ salikɔnti, nyɛ Dɔni zuɣu ka yi tuɣi di dunia di yaala. A yi niŋ lahiʒibisi du dunia ni dibisi di dubu gɔna, Naawuni baligi dunia zaŋ ti shɛb yaa fa innaha mata'un qaliil. Naa maŋ ka di nyɛla anfaani jɛhi nyɛli wa zawaalun qariib ka di vubu ku lahi nyɛ din be yomayoma. Aynama takunu yudrikkumul-mawt, luɣili kam yi be di nyɛla din yɛn paai. Ay antum saa'iluna ila al-mawt, yi bɔri bee yi bi? Yinima yi yɛn deei ni zaŋ ti kpi o, laa mahala tiham kani, wa laa yanju min ahadin minkum, so n-kani ya tiligi n ka bi kpi o. Di niri n-kani. Di zuɣu ka Quran Qur'aani ni kullu man alayha faanin, ŋun kam be tiŋgbani maa ni o yɛn ti naai. O ti lahi beni, tuuma so ŋun daa beni ka so kani o kɔŋko n-yɛn kpalim. Doro. Malaika ŋɔ tu ni biɛhi bɛ namda zaa nyɛ pia ti na. Aya ŋɔ ni ʒii niŋ, Kullu nafsin zaa'iqatul mawt, nyɛvuli kam din lam kpibu. To amaa ka Suufinim yɛli ni nafsi ŋɔ pala nyɛvuligu, wato niŋgbuna kam nyɛla din yɛn lam kpibu, amaa nyɛvuli ti bi kpira. Dinzuɣu nyɛvuli ŋɔ ni bɛ ni kuri shɛli ŋɔ, di lala niŋdi ŋɔ yi bɔra din lam kum di yi chɛ din lam kum. Aya ŋɔ ni shee na, malaikanima ni kuɣa ban yɛn zilim ka niŋdi ba. Dinzuɣu din kul lahi chɛ. Naawuni kullu man alayha faanin. To, yi mali niŋgbuna bee yi ka niŋgbuna? Bee yi mali nyɛvili bee yi ka nyɛvili? To, ŋunkam nyɛ tiŋgbani maa ni, o yɛn kpimi. Malaikanim mini dini bela zuɣusaa. Ka kuɣa dama kuɣa bela tiŋgbani ni bela puɣisirili ni kullu shay'in khaliqun illa wajha. Atakbir. Binshɛɣu kam bɛ boli li binshɛɣu ka bɛ na biri bɛ yɛn kpi naɣ Naawuni ka malaika Dinzuɣu Anabi yɛliya, Malaika ŋɔ ti yi ti deei sokam mini bɛ na. Ka di guui Seetaani. Seetaani yɛn guumi bɛ dunia bɛ o pɔi ka malaika nim ti naan deei o ni. Ŋun karo paai o wulimpuhili, o ti yɛn zani ka malaika ŋɔ ti ku o guui chaŋ wulimpuhili ka o ʒiya bɛ o pɔi. O ti bi kpeega. Ka mi ni Qur'an malaika Setan Naawuni ni naam o ka yɛli ni o yihi o dabgahinda ni, ka o yɛli o na ni o wumiya, o bi yoli tɛm, to amaa o suhurila Naawuni, Naawuni naɣisim o ka yi zaŋ chaŋ ti nya Naawuni. O lala nabiɛri ka Naawuni yo o nabiɛri sani. O yi baŋ Sitaani, o yi bi kpi, chiyaama gba ni yɛn niŋdi Naawuni. Naawuni o yɛn naɣis a. Amaa naɣisir shɛli ni yɛn naɣis a, bɛ yɛn naɣis a zaŋ chaŋ dabisili neebu maa dali, sokam yɛn kpi jahannama ni. Dinzuɣu a nyɛla ni Sitaani, o bela daadamnim gbuna ni n-zɔri gindi kaman ʒim ni zɔri daadamnim gbuna ni shɛm la, Naawuni ti ku o nasara. O deei o nyɛvili, ka kana ti gbaagi malaika yili o nyɛvili n-deei deei Mikaila n-deegi Asiraansila n-deegi Asiraa'ila nyɛvili binshɛɣu kam o deei ya na, ka kana ti zani bɛ Naawuni naaga ni. Ka Naawuni ba naaga. Wula ka a naai ŋun deei so kam nyɛvili? Naawuni so ka alam tasma'a qawli kullu shay'in khaliqun illa wajhi. A bi wum a Naawuni ni yɛli ni binshɛɣu kam yɛn kpimi naɣila man Naawuni ka o ku o. Ka a ni deemi nyɛvili ka kpalim a Naawuni nya a deei maa maŋmaŋ gba nyɛvili. Ka di yɛli ka o zali Alizanda ni al'arshi ni o deei o maŋmaŋ nyɛvili. Maŋmaŋ ni deeri nyɛ o ni binshɛɣu ni nyɛ nyɛvili. O ni gbaai nyɛvili ŋɔ deebu ka nyɛ biisim din be di ni n Duuma maa jɛbu taali. Yi ni mi ni m bɔri ka nyɛvili deebu biɛra, anabitali tuma naambaligi ti ba daa bi mali shɛm. Dinzuɣu anabitali tuma ti paɣiya. Ka o yɛli lala ka deei nyɛvili maa n-kpi. Di saha so lahi kani, pɔhim lahi kani ka deei ti ʒe, di deei pɔhim nyɛvili. Deei ti nyɛvili, binshɛɣu binshɛɣu din nafili di lahi kani, ka fahim gba kani, domin fahim maa daa bi kani. Ka di ti kani lana, a yi mata ku di mɔs din tari zaɣ ŋɔ. Ka nua Naawuni ti yɛli ya, Liman al-mulku al-yawm. Ŋun yɛn su nam? Yin daa su nam. Nanima daa pam. Ni tooi zaŋ o yiŋa kɔhi ti niriba anu. Ka bɛ ti mali baŋ di zuɣu. Hal shɛb tooi kɔŋ taɣiba ka nyɛ nanima gamba shɛb maa. Di pɔi kɔhi maa, a bi su. Ka lahi zaŋ polo maa n-tuɣili niriba. Ka mi di nam ŋɔ nambɔŋɔ ni daa niŋ ŋɔ ka bɛ yɛn niŋ maa ni yɛn niŋ ni zuɣu azibu ka a yɛn niŋ ka di tuɣi nambɔŋɔ zaa ka ku yuhiri maa ni niŋ ko ka zaŋ daa di niŋ ka yɛn niŋ ni o paɣa suɣulo ni nyɛ bia ni o paai naa kam ŋun daa gbubi aadalichi ni naa kam ŋun daa nyɛ zualindira bɛn Naawuni ti yɛn yɛli ni bɛ ni mulki yɔŋ. Zuɣu na zuɣu ŋun lee su nam ka ku fa chichi. Ka Naawuni o yi mali zaɣa ka o yihi o zaɣa ka chɛ so dama so pun kani tuntilihi ka ti lahi muɣisi ba. Liman al-mulku al-yawm, suŋ sunna. O ni fahim o puuni o nyaa vuhirigu na beni din yɛn dam, vuhirigu mi kani yuŋ pihinahi. To yuŋ pihinahi maa nyaaŋa ka o yɛli, Aa! Liman al-mulku al-yawm, al-mulku al-yawm lillahi al-wahid al-qahhar. Ba so ku tooi yɛli na. Nam zuŋɔ dabisili ŋɔ di bi ʒe ti so, di ʒemi ti Dagbaŋ maa. Al-Qahhar ŋun du ba wa dama. Ŋuni n-su nam zuŋɔ dabisili. To amaa Malaika Mautu ni yɛli ni o di mi ni ŋɔ ka tum biɛri be a namdaani ŋɔ ni a baligili gari ŋɔ ni baligili shɛm ŋɔ maa. Annabi hadisi yɛli ni Naawuni daba shɛba beni ni ban nyɛ bɛ yi yɛn yi di ŋmanila kaman kɔbigu ni yi be bɛ zim puuni ka Adamu guui li la. Man muɣisigu shɛli ka di ni ka Naawuni daba ŋɔ di yi mi o nya hadisi ŋɔ di zuɣu. Hadisi kam chani ni Qur'aani aya ka kpuɣi Qur'aani n-lihi Qur'aani ti naai zaasa o bi nya di aya ka o paai yu niŋ naafila naai ka kpuɣi tasibaha niŋdi solaati dibaanahi niŋ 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 solaati ka kum o ka niŋ niŋla tawassuli ni o nya aya din sapɔriti ka kom gbaai o. Ka Rasulillahi kana o kom maa ni ti yɛli a bɔri ni a nya ni yɛli shɛli maa di aaya jɛmdi tab suŋ Yusuf a nya li ka a ŋmali ka pahim da di zuɣu ninvuɣ so ŋun kariti Alkur'aani ka pahimdi din yɛli shɛm ni ŋun ku kɔhi Alkur'aani bismillahirrahmanirrahim ŋun kariti ka pahimdi ŋun mali laada gari ŋun kuli kariti Kur'aani ka bi pahimda. Lala zuɣu taɣili puuni baŋdi so n-kani ka so zaŋ zahindi nyu ka yɛl o, Ka bɔbili ka a lee nya ka di mali anfaani zaŋ ti a naanʒim ŋmani qira'atu Qur'ani nazaran? Din kuli mali anfaani ti a naanʒim nya ka a kɔhi Qur'an ka a ka yuuni li ŋɔ yubu maa puuni a yɛn kpahindi yi deei fa Qur'an luga ka a deegi a fa. Wallahi a ku kpuɣi zaafi n-lihiri a niŋdi nazar ka bulli ti yɛn kuna to yi chɛrila Qur'an a ni sɔŋ ka a zaŋ sɔŋ kpe di puuni ni a bɔri a nya aya. Luga yɛrili pam ni a bɔri kɔŋ la ka di be Qur'an ka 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 Al-Qur'an luga nim gba ka Larabawa maŋa bi tooi baŋdi li kamani Ibn Abbas wani Qur'an fasara n-ti paai innahu zanna an lan yahuura innahu zanna ŋuna o tɛha o tɛhimi an lan yahuura yahuura maa Ibn Abbas kuri baŋsim maa zaa ka o kɔŋ li baŋbu laawanchi ni ka o chɛ tafsiri maa zali ka kpuɣi bɔhim maa mi ni di zuɣu Dagbaŋ maŋa balibu kuli la balibu a kɔri Dagbaŋ maŋli shee kpaŋkpansi. Amaa yɛli di zuɣu pam ka bi sabisi sabisigu nim ka gbaai di naɣila yiɣisibu bee wula sabisigu ka gbaai di ŋuna tinzunnim zooi sabisigu pam ka o ti pun kpansi o ti kpɛrila tiŋkpan shɛli n-nyɛ gba bihi diɛmda Ka bi so daa yi zaŋ gali n-lo noombil napɔŋ ka zaŋ o bahi, ka ku teeri bia maa ka o ku yiɣ o ku chaŋ ka dama o yɛli, Unzuru ila hadihi l-ba'ira annahu zanna an lan yahuura. Ibn Abbas luga shɛli din nyɛ ŋun ka o zaŋ ti bi kɔhi di shee la, ka o ti sabiri maa ni ka tuui ti mali li yɛra, O yuli ya bee noombil maa Wee ŋun ku tɛhi ni o ni kul chaŋ shɛm maa lan yahuura, o ku lahi labina. Di ni daa yɔli paɣa maa na yahuur ŋɔ ni yɛli jim. Yahuura ŋɔ ni yɛla o ku lahi labina, ka o lahi labina ti tuhi o bee o sabisi di zaa nyɛ puuni yahuura a yi yɛli Anabi tabasiya la Abi Lahabi ni sheena. Wa ka fi jidiha hablun min masad. Ka maka laaŋɔ maa zaa bi ko chiinji. Ŋun chaŋ ti be shɔɣira ka bi tɔɣa na ka bi mahiri mahira ka mahira ka mahiri para. Ka ŋmaagi o o ŋmaaya o ŋmaagi o nuu o ŋmahi o nuu bɛ jɛli yiɣiri o ka ŋun bɔŋɔ ŋmaala yi ka tɔɣa ka tɔɣa na ka bi mahiri labiri mahira ka bi mahiri bi nuu kuli di kɔba yi pari daa mahi ka bi mahiri bi nuu ŋɔ ka bi mi ni bi maŋmaŋ ka bi mahiri ŋɔ ka la kuli la ka a yi Naawuni in hada doo ŋɔ yaa bashar pa daadam illa malak malaika ha malaika nima pa malaika jaajaa karimun malaika nim puuni ŋun nyɛ jilima malaika ka bi zaa deei o yɛli ti yɛmi ka n bɔŋɔ ka n o je niŋdi wuntaŋ bee ni ni kpam ka tuma viɛla ala maa ŋun bɔri na n niŋ shɛli to nimaani waliyu o ni nyɛ ayo ŋɔ binshɛɣu kam ni ni yuuni ka bi ti biɛrim maa Naawuni zaŋla Yusufu viɛlim ni o yuli ti pili paɣaba maa suhuri. Suhuri ŋɔ daa nyɛri shɛli pahila Yusufu ka bi nyɛra o bi bɔri biɛrim. Dinzuɣu bɛ yɛn deei kuɣu mini yɛn do bɛ yɛn deei li ka malila kɔriti m-be zuɣu ni malaika maa yi karina ti deei yɛn do ka pili napɔŋ maa napɔŋ yɛri ni o bɛ n saɣim. Din ka o mali dɔɣim chani biɛɣu ni, din ka o mali tuɣiri dam, din ka o mali chani maligu shee, a yi deei li ka o lahi zaŋ ti chaŋ ka o labi Naawuni sani ka daa doli laɣim kom shɛm ka o labi na tum ka tum ya a yi tum maa ka o mali tiri shee din ka o mali maani sara ka daa doli taɣa maa ka o labi na nina ka nina yɛli din ka o mali yuuni Kur'aani ka daa doli taɣa kom tɔɣa ka o labi na di tiba ka tiba yɛli din ka o mali wumdi Naawuni yɛltɔɣa ka daa doli taɣa shɛli ka o labi na zilli zilli maa bɛni ka din ka o mali niŋ teeri Naawuni yɛla. Kamana ka niŋ viɛlli dama bɛ mi ni yɛn niŋ shɛm nya ŋun deei li paɣa ŋɔ zuɣu see chaŋ ti chani ka o ti deei tabi naan nya bini ka bɛ paari na ŋɔ ŋun yɛn tu ŋɔ ni ʒiya nyɛ ban kɔŋ gili ŋɔ ŋun yɛn wumla sallama amaa yi di bɛ yɛn wum o wum sallama a ni o wuɣi o zuɣu dama sallama a yɛn yila zuɣusaa polo malaika Jibril sallama m-bala o wum sallama o ka wuɣi o zuɣu ka Jibril niŋ teegi o pumpɔŋɔ kɔbisi yɔbu. Ka bɛ yi ka kpa zuɣu ka sa laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ka tabili ŋɔ kpalim di karimbu puuni ka nyɛ bɛ ŋɔ yi ko bɛ niŋ din yi tam shɛli. Dinzuɣu luɣili kam yi be, yi boli bee yi je, kpibu nyɛla din yɛn paai ya. Rasulullah ni kama ka sai na ali yina ti yɛya ni gabra jawula amala yamutu man bi ajala dos wa man dana bi hadihi lam yughni anhu dilahu wa jɛɣu tiɛha yɔhimu anabi ka daa niŋ ti ko ne wa jɛɣu tiɛha yɔhimu amaa ne maŋsi ni ŋun saha paana wa di gaba jahula amala yamutu man bi ajala keno man dana bi hadihi ne ko so ŋun miri o kiriya bee ŋun ti miri o na lam yughni anhu dilahu wa tabaraka kula niŋ anfaani bo tabarak kam ka a yi mali Naawuni ni ku niŋ anfaani. Dini n-nyɛ yuli nyɛ booni doo maa ka gbubi tɔbtu n-zaŋ pili o maŋa ni ti ku o tɔbu. Malaika ŋun maa n-daa wɔnsi wakati chibi ni jibu sokpe ka bɛ ti o daliri. Boligu kolo ni walaw kuntum fi buruji mushayyada hal yi lee tooi be goma puuni din biɛhi puuni mushayyada din du ay hasiinatun mani'a goma din din du din yɛn mɔɣa ka chɛ yɛli biɛri shɛba bɛ ni nyɛ buruju fi samai di buruj maa ni di nyɛ zuɣusaa soya sabiili yɛlli la amaa di nyɛla da'ifi wa sahihu din kuli nyɛ zaɣ maŋli ka bɛ boli li buruj lala aaya ŋɔ annaha mani'atun di nyɛla gooni n-nyɛ li ka daadam be di ni o zaŋ taɣi o maŋa la yughni hazrun di ku tooi niŋ wadaata ka chɛ n-chɛ dabiɛm wa tahasunu min al-mawt di mi ku tooi ku daadam ka chɛ n-chɛ kpibu. To bɛ ni ʒiya ka zaɣ biɛɣu yi ti paai ba, zaɣ viɛlli yi paai ba, bɛ yɛli ni Naawuni sani ka di yina. Zaɣ biɛɣu mi yi ti paai ba, yɛkuulu ka bɛ hazihi min indika, O yaa annabi a suhu piɛlitali ni m-bala. Ka naan yɛli, Kul kullu min indillah, Yɛlima, Di yiŋga kam, kullu maa, zaɣ viɛlli kam mini zaɣ biɛɣu kam Naawuni sani ka di yirina. Famaa li haulaa'i l-qawmi, ka bɛ lee ku be ni lala niriba ŋɔ, laa yakaaduuna, ka bɛ bi chɛ biɛla, yafqahuuna, n-ni tooi baŋ hadiisan, alizama. Bɛ lee kuli be ni bala ka bɛ ku tooi baŋ n-wum alizama shɛm, aya yiŋga maa m-bala. Ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsik, wa arsalnaka linnaasi rasuula, wa kafa billahi shahida. Naam, Naawuni, ma asabaka min hasanatin famin Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin famin nafsika, wa arsalnaka linnaasi rasuulan, wa kafa billahi shahida. Naawuni, ma asabaka, binshɛɣu kam din shiha, bee binshɛɣu din shiha, min hasanatin nyɛ din viɛla, kamama ti ni ʒe ti kɔri saafiro ka saafiro viɛla, o mi to ti yi ti ku ka mali kɔrisi ni saa ka saa maa yina hasan zaɣ viɛlli m-bala. A bɔri alaafee, ka Naawuni ti alaafee, hasana, zaɣ viɛlli m-bala. Fara m-bala, ka a suhi Naawuni ka Naawuni chɛ ka a nya lɔɣu, hasana, zaɣ viɛlli m-bala. A bela dam yili, a bela haya yili, ka muɣisigu paag a, ka a mali nam suŋ Naawuni naan tim a dahalali yili, ka a ti nya a dahalali yili, hasana, din viɛli m-bala. To Naawuni yɛli, Maa asaabaka min hasanatin, binshɛɣu kam din ti shiha nyɛ din viɛla fa min Allah, Naawuni sani ka di yina. Ka a kpaŋ maŋ ni nyɛli o. Wa maa asaabaka min sayyi'atin, zaɣ biɛ shɛli mi din ti shiha a kpe shɛli la, fa min nafsika, amaŋ nyin wali amaŋ amaŋ wali ka a sani ka di yina. Naawuni bi zaŋ zaɣ biɛɣu niŋ a la, naɣila nyin wali. A tooi ku nya ka daadam beni ya ni ŋun so ku yula paati A, di wula nyɛli wula nyɛli paati A ka ŋun bɔra. Hali ka di ti shɛba ka a ti nya paati A ŋɔ ka di vooti vooti yiŋga maa ni vooti li maa. Paati A maa mi di yuun gbaŋ kubo bɛ naɣila wahala. O mi ni je paati shɛli la ka di ni ti tira ka o nya bukaata maa, di saha ŋuna m-bɔri o. A doli mi m-pahi ban yɛn vooti ti bali maa ka bɛ ti maa ka a vooti li ka di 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 lala yuuma a naan ku nya. To, binshɛɣu kam din shiha ka di nyɛ zaɣ biɛɣu di zaŋdi dali Naawuni, fa min nafsika. Di yila a sani. Wa arsalnaka linnaasi rasuulan, Tinim Naawuni tumla nyina Annabi Muhammad yaa rasuulan linnaas, ka a nyɛ tumo zaŋ ti daadama. Wa kafaa billahi shahiida, Naawuni kɔŋko saɣi ka o nyɛla shɛhira dirili. Dama Naawuni nyɛla shɛhira dirili ni ti be hali shɛli kam puuni. Tuunsuŋ mi ka a be Naawuni yaa wa yaruhu. Dinzuɣu Wajada wa in tukun hasanatu ay khasabun khisbun wa rizqun khisbun shɛɣu ni arziki min al-thimar din nyɛ tiwala wa zuru'i ni kɔbu wa awlaadin ni duri dɔɣibu wa nahwi zalika ni din ŋmani di nim maa zaa din tɔbiri hasana lala ka Ibn Abbas yɛli wa in tukun sayi'atu ni ay kahad sanzali wa jadbi ni sanzali man Mawlana al-Gawsi al-Wara Shehu Ibrahim Ruhul Adabi puuni ŋun yɛn tooi teei ba baiti maa. O yɛla lala baiti maa puuni ka yɛliya ni ni baŋsim ni niri ku tooi kpuɣi o maŋa n-nyɛli chaafili laa ni domin a yi kana ti yuli baŋsim ka di atat wa harakati bil kasra ilimun wa hisbun wa gina Ruhul Adabi puuni. A nya Naawuni ni yɛn yɛli baŋsim yɛltɔɣa ilmun wa zilla kasra. O ni yɛn yɛli kulim shɛɣu yɛtɔɣa ka o ti li kasira hisibun, o ni yɛn yɛli wadaata ka o ti li kasira ginan, ka di wuhi a ni baŋsim daa ku tooi yɛli shɛli a pili la a maŋ ti baŋdiba ka jɛmba. Hisibun, sanzali yi zali ka yi wari shɛɣu, yi ku tooi nya shɛɣu shɛli yi pili la yi maŋa n-ti Naawuni ka niŋ tuuba ka barigi yi maŋa. Naan ʒi bi faari ka o naan ti nya sa lala nya arziki. To naa maa daa lihimi ʒilinsi ni fara ni sanzali kal ata kal atat wa harakati bin nasabi di kana din deela fatiha a nya fara faturun faaw maa deela fa Fakurun, do, sanzali maa ka di be fatiha jɛdukun, bɛ booni jɛduku, jɛdukun, ʒilinsi maa ka di kana jahazun. To ashe a yɛn daa bɔrila baŋsim ka mali jiriman kai ka taɣiri a maŋ ka a bahi o ʒilinsi la ni yɛn nya. Salamu maa, to di zuɣu kahigu mini jɛdidi ni naqsin fi simaari. Yɛti wala oobu, wa zuru'i bee puri, aw mawti awlaadi bee yi bihi kpibu, aw nitaaji bee ka yi binkɔbiri dɔɣira ka di kpira, aw gayri zalika bee din pahi din mi nyɛ sayi'a ŋɔ maa. Dinzuɣu Amru bun Shu'ayb an abihi an jaddihi qaala wa yɛliya, Kunna julusan inda Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ti daa leei ka ti ʒila Annabi sani, fa aqbala Abu Bakr fi kabilatayni, Lala hadiisi ŋɔ yɛn chɛrimi ka karim din pa di zuɣu maa ka mi ni hadiisi maa ni mawdu di bi saɣisi amaa di mɔni nyɛla sahihi. Anabi sallallahu alaihi wasallam yɛliya, Wallazi nafsi biyadihi, m po Duuma so man Muhammad nyɛ bɛ ni be o nuu ni, laa yusiibu mu'minan hammu wala huznu. Suhusaɣiŋgu bee suhugarigu bee n-shihi muɣimini, wala nasabun bee wahala shɛli bee n-shihi muɣimini, hatta shawkata, hal ni gooi, lala gooi ŋɔ, yushaakuha, ka o kanna ti to gooi ŋɔ ka di kuhi, ka o ku ni wahi, illa kaffara Allahu anhu biha min khataayahu, naɣila Naawuni zaŋ li nyahi a taali. Suhusaɣiŋgu ka yi gbaai nyɛ muɣimini bee n-nyahila a taali. Guri maa ka a wumdi bɛ bɛ nyɛhila taaliya. Wa arsalnaaka linnaasi rasuulan, Tinim Naawuni tim a mi na, rasuulan linnaas, ka a nyɛ tumo ti daadama, ay tabluguhum, ka a yɛn tahi a tuuntali ti ti ba, sharaa'i'a Allaahi, Naawuni zalikpana, wa maa yuhibbuhu Laahu, Naawuni ni bɔri shɛli, wa yardaahu, ka niŋdi yɛda, ka lahi baŋsi ba, wa maa yakrahuhu, Naawuni ni je shɛli, wa ya'baahu, ka zaɣisi li. Wa kafaa billaahi shahiida, Naawuni kɔŋko saɣiri ka o nyɛla shɛhira dirili. Ti ka saha maa yɛn saɣi ti ti ka ti zani ka kpe diiwaani puuni. Domin di chɛ ni ti pinaanu laasabu, to Naawuni zaŋ ti nambɔɣu. Alhamdulillah, ti ku bela tafsir maa puuni chani ka ti daa so kpɛma ti mandi ŋahiba bɛn kam bɛ ni so Shehu Alhaji Baaba Tɔɔla Zanjɛli ka o nyɛ linmam Alhaji Ibrahim Issa Yaŋ Jiŋli ŋɔ maa ni ti ŋɔ o kpuɣi napɔŋ kana nti niŋ ti ziyaara ti niŋdi o marafa. N yɛm bi dɔɣi so ŋɔ ti suhiri a dua tiri o Naawuni palim o niya n yɛm bi ti naa ni Naawuni pahim o alaafee n yɛm bɛ wuntizɔya naa ti suhiri a dua ni wuntizɔya naa Naawuni pahim o alaafee Naawuni kulim o zaŋ ti ti dɔɣi suma ni nyɛ shɛli Naawuni palimi li Duuma Naawuni o yuli nyɛ ti Naawuni yuli nyɛ o Duuma Naawuni o wuntizɔya naa o yuli nyɛ ti yuli nyɛ o Naawuni o yuli nyɛ ti yuli nyɛ o Di ka ni yɛn yɛli shɛli. Dinzuɣu Duuma Naawuni ni kul yɛl a shɛli maa, nyini n-nyɛ ŋun nyɛ din sɔɣi ka do polo ni, a ni di chɛ ka n yɛda la balim o yɛla niŋ ti o. Duuma bia pa Yaakubu n-ʒi n-tuhi o zuɣu maa, o dabali daa n-zaŋ Abdulwadud, Abdulwadud maa Naawuni ti o niŋ bɔɣu, Naawuni ti o niŋ anabiraw zamaatu. Ti dɔɣi kpɛma Alhaji Muhammad Biɛŋ ŋɔ ni kpahi mini kali maa Naawuni kpahi ŋɔ na sara. Naawuni kuli ŋɔ zaŋ ti ti. Abdulrazak m-bala Naawuni ŋɔ asara. Afa Malaika Babu ka o yuli kanna maa Naawuni kpahi mi ti mini o zaa alaafee. Naawuni kuli ŋɔ din nɔŋ naŋ ti o. Ŋun jɛmdi o tuma Naawuni sɔŋ o. Ayira ku paɣa Naawuni ŋɔ ni asara. Afa Safiya ni ti ma bia bala maa tuma Naawuni daa bia nyɛ o ka o lahi nyɛ laɣiteera Naawuni ŋɔ ni asara. Asabirigu o mini Afa Malaika ni ti paɣa kam maa Naawuni kpahi o bukaata maa. Ma chɛli ʒiya maa ni sani doonsi suhuri a noli duro Naawuni sɔŋ o. O pa o pa nyɛla ti dabba la, amaa ti yihirila dabbalitali maa ni zaŋ o tahi na ti ni. O leela ti ma bia pumpɔŋɔ dinzuɣu Naziru yi yi shɛhira m-pali nyɛ bee o pa bee jɛli n-lahi bala maa. Dinzuɣu ti mi o jilima. Haadinim daa nahibu m-bala. Dɔɣiri kpɛm n-ʒiya ŋɔ maa bɛ Alhaji Umar ka sokam mi o mili o ma ni kuli yɛn tuui tuui dɔɣi ŋun ka ŋun ka ma dɔɣi ka naan tooi ti zaa dɔɣi o ʒila dee Kumasi bɛn bori Ti paɣaba bihi ni zaa solahi ka o tooni. Kumpɔnli maa bi lahi yaansi ni o yaan ti bi chani. Paɣaba bihi ni ni dabba bihi ni solahi ka o tooni. A pa salinima nyɛvuli ŋun palila yi la, ŋun lahi pa yi yi doli. Pumpɔŋɔ maa yi niŋ ka nya o. Ŋun ʒiya ŋɔ ŋun kparila ti ba pumpɔŋɔ domin di dɔɣiya ŋun ti nyɛ yi a kpɛm sani maa, o leerila yi ba. Jɛma shɛli a ni yɛn zaŋ jɛm a ba, to a ba yi kani ŋun nyɛ yi bɛ kpɛm sani maa, ŋun kpe yɛn jɛm. Domin Naawuni chɛ ka ti jɛm o ka o naai. Ŋun pa o zuɣu maa mi, o gba zaa biɛlim bala alahichi, to ŋun bela jɛm o ku pooi ka o ʒiya. Naawuni sɔŋ o, Naawuni Naawuni kul mo dundɔŋ ka mali o yɛla zaŋ ti o. Waɣila maa yaɣiya hal a ba Musa sabiri zuɣu ŋun gba ʒiya maa, a mi o ba bɔla a zuɣu bee? Domin sabiri ni maa ba maa ba baɣa ka a zuɣu ni daa a ba ya muɣisiri Naawuni sani. Amala, bɛ Naawuni zaŋ maa Naawuni paɣa maa nasara. Ya ma kul guli ŋuni ʒiya ŋɔ maa n-zɔri a dua dua Naawuni mali ma o bukaata. Ya ma kul lana Naawuni doli ma o nyɛvili Naawuni paɣa ma alaafee. Ka zuɣu a dua din ba gundaa naa n-ʒiya ŋɔ maa. Lɔŋdiri gundaa naa m-bala Naawuni sɔŋ o Naawuni nyam ma o yɛla. Ka kɔlim yili piɛli naa gba beni gba niŋ maa ti suhiri a dua Naawuni sɔŋ o ba. Gaa saha naa gba zaa beni a ba bia ti suhiri a dua tiri ba. Ka di kpɛm pam. Dama Naawuni o yuli nyɛ ti Naawuni yuli yibu. Naawuni mali ma o yɛla. Naawuni kpari bahira Naawuni ŋuni ashaara. Jamiyyat Masjid Al-Tahli n suhiri adua tiri yi nachimba, yi chairman n ʒiya ŋɔ maa, o lee bi ʒɛla dede. Ka pumpɔŋ nir puɣisi ka tuui nir pun yi ko ŋɔ je. Naawuni chɛ ka o zani tuhi ma. Naawuni taɣi o zani tuhi ma. Bee ka n chɛ ka labina diiwaani n saha maa kpɛm. Afa Al-Hussein Yaɣu Naa. O niŋgbuna ni niŋ zaɣisim, ka lee yɛn ku nyɛ Naawuni ti ma alahichi. Naawuni ti taɣiri ti puuni. Yiɣisim kam din be o niŋgbuna ni Naawuni vuhim li gari ti. Yɛli lana shɛɣa yili piɛli na o yiya ŋɔ maa puuni, o tooni ka m ba Alajira wulana mɔɣili ʒiya ŋɔ maa. Naawuni kul o zaŋ ti ti. Alajira wulana gba Naawuni paɣi ŋɔ alahichi. Alahichi Atiku. Yuuni kam ti mini o m-bala jiŋli ŋɔ ni dini ka o pa kana ti teeri bɛ maa ni yuuni ŋɔ ni di ŋmanila o na be soli insha Allahu. Din pahi yi nya ka madaha maa o yi niŋdi diiwaan maa o bi paari shɛli ka boori shɛli ka ka bɔri ka o boli yi ni di tahili na ʒi nya ka ti nya ʒi nya ka ti nya pa ti zaa o ni yɛn nyami. O paɣa n-dɔɣi o paɣa n-dɔɣi dali maa ni o mi dɔɣila bipuɣimbila ni Naawuni dua. A nini bi paɣa maa ni bi deela paɣa maa sɔŋ ashibiti m-bɔ bed rest bee rest ka o bi dɔɣi mi o deei mi dɔɣi a nini bi paɣa maa kuli ma biɛɣu maa ka nini bi mi dɔɣi bee dɔɣi ka o kana ka m-baɣi paɣa maa ka o kuli neela nina mi daa neela nina. Alahibaali dala diiwaani ti suura adua dua Naawuni paɣa ŋɔ alaafee. Alayhi salatu llahi summa salamu beo. Naam. Ataqbaluni ya Mustafa al-kawni. Salatu llahi summa salamuhu. Naawuni tiligimsim ni o yɛmbahinga alayhi di niŋ tabbata Annabi zuɣu. Ka Shehu yɛliya, Ataqbaluni ya Mustafa al-kawn, Ya Mustafa al-kawn, yaa nyini Annabi so bɛ ni gahim a binnamda puuni, ataqbaluni di mu'ammalimi kamana a naɣimi ma yɛli ni n yi di mali n gbaai. Ŋuni m-bɔhi Annabi, ŋun daa yɛli Annabi yɛlimi ni o ŋmabi n ku o, gahim la. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim summa salamuhu ni o puhiri suŋ alayhi di niŋ tabbata Annabi Muhammad sallallahu. Taqini al-'ama wad-du'fa wal-bukma was-sumam. Allahu akbar. Teegi a yuma zaa dɔbba ni a kpɛhindi ni maŋa. Ni taqini al-'ama, lala salatu shɛli niŋdi tiri Annabi ŋɔ di dahilibarika Naawuni zaŋ li ku suuri sali ka chɛ. Wa du'afa, Naawuni zaŋ ba di ku gbarigimsim ka chɛ bɛ. Wal-bukma, paɣa ŋɔtali bee do ŋɔtali ŋun bi tooi dɔɣira, Naawuni zaŋ ba di ku di sheegi la ma daa adua. Wa-samam, ni tikpibtali, a nya li, tikpibtali, Naawuni kum ti ni tikpibtali. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim summa salamuhu ni o puhiri suŋ alayhi di niŋ tabbata Annabi zuɣu. Lala salatu ŋɔ daalibarika. Taqini sharra al-faqri Naawuni zaŋ li zaŋ kuma sharra al-faqri, fara zaɣ biɛɣu, wal-jahli ni ʒilinsi zaɣ biɛɣu, wal-wahami ni zilisigu biɛri. Naam. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi summa salamuhu alayhi, Naawuni tiligimsim ni o puhiri suŋ di niŋ tabbata ti Annabi Muhammad. Taqini sharra ad-diini sharra ad-dayni wash-shu'mi wal-ghumam. Adiini na ʒini ma zaɣ biɛɣu. Di zuɣu taqini, Naawuni zaŋ salatu maa n-guma sharra ad-dayni, samli zaɣ biɛtali. Naawuni zaŋ li zaŋ ku ti zaa ni samli. Wash-shu'mi ni zuɣu biɛtali, wal-ghumami, din nyɛla di taakukumi. Kaman ni ninvuɣ so ʒe din pa pariga m-bala, do taakumi, do taakumi, ka Naawuni kum ti ni taakumi, ka pa be ni suhugarigu. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi, Naawuni tiligimsim summa salamuhu ni o puhiri suŋ alayhi di niŋ tabbata Annabi Muhammad sallallahu. Taqini sharra al-bukhli wal-hirsi wal-barami. Naawuni zaŋmi lala salatu maa taqini n-guma sharra al-bukhli, biɛm zaɣ biɛtali. Naawuni zaŋ salatu n-guma ni biɛm di zaɣ biɛtali, wal-hirsi ni n-kooni zaɣ biɛtali. Naawuni zaŋmi li n-guma, wal-baram ni nyonyɔligu, nyonyɔligu zaɣ biɛtali. Naawuni zaŋmi li n-guma, baram maa nyonyɔligu m-bala ni. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Alayhi salatu Allahi, Naawuni tiligimsim summa salamuhu ni o puhiri suŋ alayhi di niŋ tabbata Annabi Muhammad. Taqini sharra al-baghyi wal-makri wad-duham. Lala salati maa dahili barika, Naawuni zaŋmi li taqini n-guma sharra al-baghyi, zaalinsi zaɣ biɛɣu, wal-makri ni nachɛri zaɣ biɛɣu, wad-duhami ni tɛhi biɛri. Alayhi salatu Allahi thumma salamuhu. Salatu Allahi summa salamuhu alayhi, hali o yo Naawuni tiligimsim ni o puhiri suŋ di niŋ tabbata Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tahfazu awladi wa takfihim niqam. Ka suhira salatu maa dahili barika, yaa Duuma Naawuni tahfaz awladi, zaŋmi li gum bihi. Zaŋmi salatu maa n-gum bihi, ti ni dɔɣiri bi shɛba Naawuni zaŋmi li gu ba. Wa takfihim, ka saɣi ba ban niqami ni azaaba, Naawuni chɛ ka azaaba paai ti mini ti dara. Bihi ni ti paɣiba. Saha maa ni yɛn saɣi ti ti zuɣu shɛli m-bala ka bɛ yɛn zaŋ zuŋɔ ka bɛ yɛn tooi soli ŋun mali bɔhigu ka o bɔhi ka bɛ naan suhi adua ka deei ka chani ti laɣim yuuni Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wa khatimi lima sabaqa nasir al-haqqi bil-haqqi wal hadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim fi sabilillah. Neesim Radio di nyabisi tafsiri 8 to 9, Tawafu Radio ka di nyabisi tafsiri 9 to 10 0, 8 to 9 di mabia Karitama Karitama Afaari nyaŋɔ o dahalibari ka di ka di ka ni ma Naawuni sɔŋ ka naan ka majority leader majority radio Alhaji Nakoro o ni yihi lala saha maa ka bi nyabisi tafsiri Naawuni ŋɔ radio maa. NTV Doctor Mahmood Bawumia ŋun daa nyɛ di Vice President ka nya NPP zaɣ'chɛrili yɛli kam ka su di istighfaari n-niŋ istighfaari pam pam ti o. O biɛɣu n-ʒiya maa, Naawuni zaŋ istighfaari maa niŋ ti o ka chɛ ka o taba amaana maa ti. Sakatu ko zuɣu waɣa maa daa yina. To yaŋ ŋɔ sakatu n bala ka o kana ti sɔɣi nyɛ di tuna yaha ŋɔ polo ka di o chaama yi yi polo ka a kana ti sɔɣi a yi ŋɔ ka ti wumda. So kɔtomsi kaman 2010 la Naam. ka Alhaji Awal daa deegi 10 million To. at 1000 ka bi yo lala 10 million maa ka n dolo ji ka o ti yɛn yo lala 10 million maa 2024 ka bɔri ni o zaŋ lala 10 million maa niŋ o tima laɣiri maa mi dambu di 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 boosimi di gbarigiya lala saha maa a yi yuli zaŋ Ghana ni zuŋɔ lala 10 million maa din daa naan tooi niŋ binshɛɣu din ʒiya ŋɔ di ku lahi tooi niŋ o tomsi kaman di daa di daa naan tooi yihi polo shɛli o sa bɔhiri 10 million to amaa zuŋɔ lala nimaani bɛ yi yihi polo nimaani a yɛn da polo a ni dala 100 million yi zaɣisi 10 million maa ka ʒiya shee n-deei 100 million musulinsi puuni maa yɛli. Hali a zaɣisi ni a mi n-deei 10 million shee a deei ka 10 million one cedi riba m-bala. One cedi din pali 10 million maa maa riba m-bala. Din mali waligimsim shɛm nyɛla o deela Africa kpakpalaŋ pia. Saha shɛli o ni deei shinkafa kpalaŋ pia ŋɔ, a yɛn kɔhi li di yɛn ti a la kpalaŋ pia ŋɔ yɛn ti a la 10 million, kpalaŋ yiŋga kam nyɛla 1 million. Ka di ti kana ti paagi tam shɛli o ni yɛn dɔɣi ŋɔ, ka shinkafa kpalaŋ ku lahi tooi da 1 million shee 10 million. Ah! Ŋun dala 10 million ti mali 100 million shinkafa maa ti zaŋ ti a, domi shinkafa ka a daa niŋ ti o. A gba shinkafa ka o daa kpaŋ, pa lɔɣu ka o daa kpaŋ. Dinzuɣu shinkafa yi dala one billion gba, shee ka o dali na ti maa ti ta. Amaa o kpaŋa a yi kpaŋ o ten billion, ka di saha maa ka polo yɛn da ten billion, ka zuŋɔ ka polo ku tooi ten million ku tooi hali ni ti kpalim pia, a gba yi tɔɣi maa duli ka a deei one cedi pahi ten million maa o riba a ka riba taali. Pumpɔŋɔ n daa dala polo ten million ka o bi yo o bi zaŋ polo maa ti ma. Ka din ʒi saha ŋɔ polo mi ku lan tooi dali 10 million shee 100 million. To zaa kahigu be nimaani. Polo ka o kɔhi daa ba laɣiri ka o kpahi o ti o paŋa. Bɛ bala, o kɔhila polo daa ka di polo maa nyɛla thousand cedi ka a bɔ thousand cedi maa zaŋ ti o. Ka doli o polo maa doli o polo maa zuɣu o bi paŋ a ŋɔ hali ni 2024 misali yu pia m-bala. Ka o ti ka chɛ ni a deei maa taɣibu sili di deei di deei nimaani zualinsi. Naawuni pala zualinsi naa, zualinsi kpe nimaani. O bahila alaha maa yoli m-bala maa. Polo maa din pa dari 10,000 sɔŋ o kum 10,000 zaŋ ti a mini polo maa polo zaŋ ti a. Walimsi kabu be nimaani. Agaya, din ŋmali ba bi je. A ni sa ti. Naam. Eh, ala sala sala ne ti zɔn daa kusi. Din daa kusi kom na a nya da ko ni gba n zaŋ su bɛ chinchin bila di kamani ya baba ba di ŋmani ya baba yɛli ni daa pahi bee eh ya ba ya ya baba yɛli ni daa pahi yɛm toli ni a jɛm maa toli ni a yaa ku bɛ Ni ni yɛli ŋɔ maa nuhi mali di chinchin bili bee lala ka o gba kuli chani. To din bala maa, a mɔrila lala chinchin bili maa n-gani a sheeni ka paɣi kom. Di mali a ni yɛli ka a di zaŋ zaɣim maa paɣi kom. Naam. N bɔri zaɣ yini. O mi ni vooi so zɛna di zaa mi ka o nyɛla yokɔligulana ka o zaŋ ti ku o jɛma hali a mi kam maa mali labisi bee daadila. Ŋun ka boli Adila, o ku tooi leei Imaamu Raati kaman jiŋli ŋɔ ŋun gba mali ni o ku tooi leei. To amaa di yi lee ka tɔbuga yi daa limma, ka o yɛn zaŋ fuuri ka fuui la ŋun bi ŋun ŋɔ na ti zali o daashee, to o yi ti adiini viɛnyɛla, to o gba fuurila so ŋun ka nyɛ li. O mi ni zali o gba yɛn fuui la doo mini o kuli, o gba yɛn fuui la so zaŋ zali. Ka di lan zaŋ ya puli. O mi bi voori so, limam voog o, ka o mi nya Agira. Ka kali daŋ puuni n-zaŋ ya puŋ daŋ kpambali jɛli kpambali jɛli o chirigi ma. Yoo chirigi ma, ɛhɛ o pala Imam Ratib, ɛhɛ so muɣi o ti. لا لا تنقضي.